Hello. Come in, guys. Good evening. Hello. This is my first live video. Good evening, guys. Good evening. This is a story of a girl who was sleeping with her pastor that we're about to discuss. Good evening, everyone. You're welcome to Stefan and Mom page on Facebook, YouTube, and Instagram. Today, we'll be talking about a story of a girl called Vivian who was sleeping with her pastor. Yeah. The story na a very sad story. Very sad one. Well, a lot of things dey happen for this life, eh? Wey we no know where we dey go again. Our choir member go dey sleep with pastor wey get wife and get pikin. According to Vivian, her story goes like this. She say she dey sleep with her pastor. So, as dem dey the relationship, then dem come dey make out. So the pastor come still tell her say make she no worry. If she see man wey go marry her, make she bring the person. So na for there she come say okay. So one time she come see suitor wey wan marry her. Then she come go tell her pastor. Her pastor now come tell her say make she bring the suitor come. So according to her, say when the pastor see the suitor, e come say he wan go pray about am. Na for there the pastor for come tell her say the suitor na ritualist. Say the suitor na ritualist. So say if she marry this man, the man go kill her before her time. So that fear, she no come marry the man. She come just rest, comot for the relationship, then continue with her pastor. So dem two come dey dey o. Na she don take him for the pastor. Pastor now say make she go do ABT. I no fit pronounce am because of Facebook. Make she go do ABT, make she go, you know na. Then she say she no dey, say she no fit kill life wey she no fit create. So pastor now say he no go fit because of Vivian scatter him own family. He get wife and daughter wey be 12 years. Now Vivian dey devastated because she dey call pastor, pastor no dey carry phone. Even member don dey reach out to her, dey say, "Ah, we no dey see you for church again. We no dey see you for church again." I no dey see comment, I no dey see anything. Well, na so e dey be sometimes. So she come tell dem say she travel. But now she say she dey shame. She no know how she wan waka her life. But how, you no understand how you go dey follow, go dey do something with your pastor? Then wey we dey grow dey come, if you say person na pastor, say, "I am a pastor," the kind respect wey dey give dem, like, you know. But these days, ha, if you say, "I'm a pastor," the kind wey dem go, person go take look you like, Pastor, because the name don too rub mud. How pastor of a church go dey sleep with im own choir member? You go still dey climb pulpit. People no dey, this kingdom of God, people no dey fear. I don't know why they fear. I don't know. I don't know. I no just know where they say. I don't know where they carry us dey go. So, story na very sad story. Very sad one. Very sad story. Well, I no dey see comments o. I no dey see anything. With time, e go dey okay. With time, I got to know my fans. I will get to know my fans small small. So na the story wey I bring come be that this evening, and I will see you people on my next video. Bye bye. Good night. Sleep well.